Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad, sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihil kiram, amma ba'du. Hadirin hadirat, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi, jamaah subuh yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh hari ini menjadi materi tausiah kita adalah rukun nikah. Jadi, sesuai tupoksi kami di kantor urusan agama mengenai pernikahan. Iyaro riasengnge botting, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, siddi totu kebutuhanna tauwe. Jadi engka siare-are eganna kebutuhanna tauwe ri pallawangenna langi'e na tanae iyewe, neke engkami tellu kebutuhanna tauwe, de nawedding lebbi, de nawedding kurang. Ko lebbi malasa, ko kurangi malasa to. Yang pertama iyanaritu manre. Jadi kebutuhanna tauwe manre, yakko engka tau kurang anrena, duampenni duangngesso, tellumpenni tellungngesso, de namanre, malasa iyatu tauwe, malasa. Ko to rupai massibalikenna, ko engka to tau sakituri melo manre, kurang manre subuh, depa namatu nabuka tauwe, malupusi, tappa manresi, malasa to. Kemudian kebutuhan yang kedua iyanaritu matinro. Ko engka tau de nengka namatinro, duampenni duangngesso, tellumpenni tellungngesso de namatinro, malasa tu iyatu tauwe. Ko to rupai massibalikenna, ko engka to tau sakituru melo matinro, malasa to. Ri lalenna pepatah Arab i makkeda, iyaro tinroe sittu sa'ati lirrajuli wa sab'u sa'ati lil mar'a wa alfu sa'ati lil kusala. 6 jang tinrona orani, 7 jang tinrona makkunraie, 1000 jang tinrona tau kuttue. Alhamdulillah, okko jamaata di Masjid Raya de to gaga tau makuttu, nasaba de to gaga tau matinro 1000 jang. Yang ketiga, kebutuhanna tauwe de nawedding lebbi, de nawedding degaga, ko lebbi malasai, ko degaga parellu ura-urai. Iyanaritu botting, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Kebutuhan manusia. Iyanaro ri lalenna iye subue wale kesempatan untuk menerangkan mengenai rukun nikah. Iyaro rukunna nikae, arkanun nikah khamsatun. Jadi lima rukunna nikae, tomatoa malebbi engkae maneng hadire. Nomoro siddi zaujun, calon botting oroane, wa zaujatun, calon botting makkunrai, wa waliyun, wali, wa syahidani, dua orang saksi laki-laki, wa siga dan siga. Jadi iyaro laiyite ko televisie, oroane siala pada-padanna oroane okko negara Thailand. Sisalani sibawa agamae, nasaba iyaro rukungnge de nawedding degaga. Engka oroane, engka calon botting makkunrai. Jadi de nacocok siala tauwe, oroane pada oroane, yaregi makkunrai pada makkunrai. Nappa iyaro riasengnge rukun nikah engka maneng sara'na. Engka maneng sara'na. Calon botting oroane, calon botting makkunrai mesti pada-pada selleng. Biasa to engka okko kantor KUA, tomatoa malebbi engkae maneng hadire, melo botting beda agama. Engka selleng, engka to Hindu. Ya hal selleng oroane, Hindu makkunraie, de nacocok. Mesti selleng oroanewe, selleng to makkunraie. Ya, mesti pada-pada pa agamana tauwe, nappa wedding kawing. Yakko de na tania selleng, Kristen, pada-padanna Kristen kawing, engka tu buku nikana, neke okkoi kantor catatan sipil massu iyaro buku nikae. Yakko Hindu, pada-pada Hindu, Buddha, pada-pada Buddha, Kristen, pada-pada Kristen. Iya mega biasa lao kantoroe, melo tama selleng, tomatoa malebbi engkae maneng hadere, makkeda catatanni bawang napacceo. Makkeda puraka kawing Hindu, engka tu te buku nikata, makkeda degaga buku nika iya mihe. Padahal engka okkoi catatan sipil. Gamma keluarga, anggotata, sahabatta, non muslim, parellu ipoda makkeda engka tu buku nikana tau yakko tania selleng, neke okkomi catatan sipil massu iyaro buku nikae, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Kemudian syarat yang kedua, tidak ada halangan secara syar'i untuk melakukan namanya pernikahan, terutama iyaro calo botting makkunrai, tomatoa malebbingke maneng hadere. Calo botting makkunrai. Kemudian calo botting makkunraie, misalnya janda. Nasaba okko KUA-e mega kasus makkoro, massarang sibawa lakkenna, janda. Iyaro jandae, tomatoa malebbingke maneng hadere, akko makkunrai massarang sibawa lakkenna, engka tu riaseng masa iddah. Mattajeng, ri wettunna mattajeng. Yakko massarangngi, 90 essona masa iddana. Jadi di dalam masa iddah iyaro, tomatoa malebbingke maneng hadere, de siseng nacocok seddie makkunrai, areggi seddie makkunrai, janda, tarimai lamaranna orani. Yakko masa iddai, sebelum lettu iyaro 90 essona. De nacocok, naharamkangngi agamata tarimai lamaranna tassiddie orane. Makkeda biasa gangka natarima lamaranna oranewe janda, biasa. Depa nagenna tellumpuleng, nappa de duampuleng, tappa meloni mendaftar okko KUA-e, berarti melanggarni. Mennang ke tarima lamaranna tauwe, na depa nalettu iddah. Naharamkangngi agamae, tomatoa malebbingke maneng hadere. Jadi malliweppi 90 essona, nappa wedding natarima lamaranna orane laingnge. Aga saba'na? Nasaba ri lalenna masa iddana tu makkunrai akko massarangngi lakkenna, wedding sirewekeng tanpa akad nikah baru. Wedding sirewekeng, pekkoni akko natarimai lamaranna orane, tappa taggiling atinna. Misalna tomatoanna tarimai lamaranna orane, taggiling atinna iyaro ana'na jandae, sirewekeng sibawa lakkenna, aga melo pegau. Tattala undangangnge. Tetto kalampa'na Pak Usman. Agana. Kan iyaro yakko sirewekengngi tauwe, lomi bawa KUA-e. Dua orang, saksika dua orang saksi makkeda, melo karewe okko iko, nakkeda oke, purani. Selesai, tanpa akad nikah baru. Pekkoni akko natarimai lamaranna tauwe tappa melo tappa sirewekeng. Mancaji sussa, tomatoa malebbingke maneng hadir. Jadi naharamkan tu agamae secara mutlak, baik lamaran secara jelas sore maupun lamaran secara kinayah yakko massarangngi tauwe, yakko janda. Sebelum sampai masa iddah, yarega 90 essona. Kemudian, yakko matai lakkenna iyaro makkunraie, siaga tosi masa iddana. Masa iddana 130 essona. Jadi selama 130 essona, tomatoa malebbingke maneng hadere, de siseng nawedding natarima lamaranna oranewe secara jelas. Sore. De nawedding. Neke secara kinayah, sindiran wedding. Neke de nawedding memperjelas makkeda, utarima ko de. Yarega oranewe de nawedding naperjelas makkeda, upoji ko, melo ka pubene ko de. Naharamkangngi agamae, yakko janda mate lakkenna. Neke yakko secara, apa namanya, sindiran wedding. Misalnya, engka janda poji-poji. Mate lakkenna. Wedding makkeda tau oranewe, beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang bercahaya. Megamo makkunrai okko kampotta, ikomi bawang mega orane pojiko. Tapi aja tapatterui makkeda termasuk iya. Makkuamiro. Iyare'gi yelliangngi hadiah, yalengngi hadiah. Yalengngi wajaju misalnya, engkana tu perasaanna makkeda napoji-poji ka kapang iye. Yakko cappu masa iddaku iye parellu tajeng-tajengngi. Yalengngi hadiah. Yalengngi skincare. Ya, yare'gi hadiah bedda pipa. Misalnya, de' nami wedding makkeda upojiko, de' nawedding lettuki, nasaba masa iddah. Ya, aga saba'na weddingmo secara kinayah, secara sindiran tomatoa malebbingke maneng hadere, ka de' to nagaga laleng makkeda tuo paimeng lakkenna dia. Niyami akko massarangngi tauwe secara jelas, secara sindiran tidak boleh. Karena masih banyak peluang sirewekeng sibawa lakkenna iyaro makkunrai tomatoa malebbingke maneng hadere. Niga missengngi. Ya. Kemudian makkunrai mattampu namate lakkenna. Nah, Engka to tu iddana. Jadi de siseng nawedding natarima addutana yarigi lamaranna oronewe yakko mattampu mopi. Ya. Purapi memmana matu, nappa wedding natarima lamaranna iyaro oronewe. Jadi iddana tu makkunrai yakko mattampu i nassarang, lettu memmana. Yakko aruwa uleng tampu'na, siuleng mani memmana, siuleng mani mattajeng, iyana paccuana e wedding toni. Iyami yakko nappai siuleng mattampu nassarang, aruwa uleng mattajeng, tomatoa malebbi engkae maneng hadire. De siseng nawedding natarima lamaranna oronewe selama belum melahirkan. Ya. Engka na biasa makkunrai keberatan. Makkeda deje na adele. Magi? Iyaro makkunrai engka iddana. Asera pulona yakko massarangi tauwe, 90 essona, yakko matei lakkai 130 essona, yakko mattampu'i, lettu memmana, iya oronewe gampanna. Massaranna jajinna, melona, tappa jaji. Makkuakue tomatoa malebbi engkae maneng hadir, mappammula tahun 2021, engka edaran Direktur Jenderal Bimbingan Masyarakat Islam Kementerian Agama Republik Indonesia mengenai pernikahan seorang duda dalam masa iddah istri. Yaregi to makkeda sibahul iddah. Jadi iyaro oranewe bapak sekalian, mattajeng-tajeng totu. Dena langsung makkeda massaranna sibawa benena, tappa bajanna, tappa melo botting. Jadi engka yaseng sibahul iddah. Yakko massarangi sibawa benena tauwe, 30 pi purana massarang, yaregi 90 essona purana massarang, nappa wedding icata pernikahanna okko kantor urusan agama. Sibahul iddah senna. Makkedaki, produk hukum baru ga iyaro? Tania. Engka memang nabiasa pura nabahas to panritata, pada-padanna to panritata Wahbah Suhail, pangaranna kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, engka memang napura nabahas mengenai sibahul iddah. Mattajeng-tajeng tania iddah, iyaro orane dega iddana, niki mattajeng-tajeng lettu cappu masa iddana iyaro mantang benena. Jadi itu necata okko KUA e, cappupi masa iddana benena. Aga saba'na tomatoa malebbi engkae maneng hadire? Nasaba alasan yang pertama, yakke tau ri matu engka pernikahan siri, yaregi poligami terselubung. Poligami terselubung, misalnya, oroane, benena massarang sibawa benena. Purana massarang sibawa benena, tappa siala sibaie. Botting. Ya. Depa naleppai idda iya benena, depa nagenna 90 essona, ka wedding nareweki. Sirewekeng sibawa bene riolona. Agana? Iye berarti istri siri ye, bene pertama e. Iye istri siri de nagaga buku nikana. Nasaba wettunna massarang sibawa iye lakkenna e, tare maneng buku nikana ko KUA e. Tare. Pettu perkarana yalai akta cerai. Iye akta cerai na lakkenna napake mabbene. Mabbene munri. Wettunna pake mabbene, massenga i bene rioloe. Makkeda, anu e, nasenga i bene riolona, makkeda makanja-kanja bojo seddi bene rioloku na iye. Sirewakang. Pekkoni. Nasaba depa na 90 essona. Inilah menjadi istri siri. Iye pertama nangnge mancaji istri siri nasaba de nagaga buku nikana. Tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Yang dirugikan itu iyanaritu makkunraie. Ya, kongka masalah hukum perkawinan yang paling dirugikan adalah perempuan. Jadi, berijtihad Kementerian Agama, ijtihad kemanusiaan untuk kemaslahatan perempuan, diterapkanlah namanya sibahul iddah, mattajeng-tajeng oranewe lettu cappu masa iddana mantang benena. Yakke tori. Alasan yang pertama. Kemudian alasan yang kedua kenapa ada namanya sibahul iddah, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, yakke tauri, matu engka pernikahan terlarang. Makkeda engka ga biasa terjadi engka, taniami ko kampota, alhamdulillah. Pernikahan terlarang. Siddi orone pubene dua makkunrai massulessureng, de nawedding, naharamkannya agamae, yaregi semahram. De' nawedding. Engka terjadi siddi oroni napubene makkunrai massarang. De'pa naleppa idda, tomatoa malebbingke maneng hadere, magi nengka napubene sura-suranna. Iye makkunraie. Berarti pernikahan terlarang. Jadi nacciang agamae, naharamkangngi agamata, pubene siddi makkunrai, dua makkunrai massura-surang. Ya. Jadi diterapkanlah sibahul iddah untuk menghindari pernikahan terlarang. Makkeda akkamma engka oroane napubene siddi makkunrai massarang, de'pa naleppa idda nappa napubene si sura-suranna. Kaya ko leppa idda weddinni leleang kanguluang. Yakko gennani 90 essona, yareggi mate dan sebagainya. Jadi makkuiro tomatoa malebbingke maneng hadir sibahul iddah. Kemudian alasan yang ketiga, diterapkan sibahul iddah tomatoa malebbingke maneng hadir, yakke tauri matu engka oroane lebbi eppa benena. Jadi itu oroane, Pak, wedding mu eppa, wedding. Aja mo tamasela, Bu. Yo. Wedding eppa. De' nawedding lima. De' wedding lima. Tapi makkedai ayatna Puang Allah Ta'ala, yakko de' mulle adele siddina. Napalalo sa masna wa sulasa wa ruba. Niki yakko de' nayulle adele siddi. Jarang to oroane mulle adele. Engkami biasa tau makkeda mengikuti sunnah Nabi. Niga je makkeda mengikuti sunnah Nabi yakko eppa bene? Ya. Yakko meloki maccinrolai Nabitta ri tujunna abbeneangnge, taccio ri maga batena Nabitta mabbene, umuru'na 25 taung nabotting. Yakko iya 30 taung lebbi de' nalolos. Jadi syarat Nabi itu menikah umur 30 tahun, 25 tahun. Bene pertamana Nabitta Pangulutta Khadijah, umuru'na 40 taung. Janda topa. Jadi yakko engka kallolo melo maccinrolai Nabitta, umuru 25 taung, abbene memenni. Kemudian syarat yang kedua, tasappa jolo makkunrai janda umuru 40 taung. Matepi matu iye bene pertamae, napaweddikki pubene anak dara, ka makkero Nabitta matepi Pangulutta Khadijah, nappa napubene Aisyah. Karena makkero bai magapi namate. Ya aja napale takkeda maccinrolo ka ko Nabitta de' tullai. Panna. Sininna tomatoa malebbingke maneng hadir. Jadi yakke tauri terjadi pernikahan lebih dari empat. Aga saba'na? Misalnya engka oroane eppa benena, Pak. Massarang siddi. Tellu mani monro. De'pa naleppa idda, bottisi. Jadi eppani siddi janda dalam keadaan talak raja'i, bettuangenna wedding mopa rewe', talak satu, talak dua wedding sirewakeng. Pekko yakko sirewakengngi, genne'i lima. Melebihi batas maksimal, tomatoa malebbi nennia sura-sura malebbingke maneng hadir. Jadi de' nayulle adele idi, ya siddina. Ya. Kemudian engka si makkutana, makkeda aseng, Pak, yakko janda, talak cerai, 90 essona mattajeng orane. Yakko memmana'i, mattampu'i lettu memmana. Yakko mate benena tauwe, iyaro lakkai, yakko bene mate lakkenna, jandae mate lakkenna 130 essona, 130 essona orane mattaja yakko mate benena. Engka toga sibahul iddana? Yakko orane mate benena, tomatoa malebbingke maneng hadere, de' to gaga sibahul iddana, de' gaga. Namo pura nantara janasana benena lo kebburu'e, napparewe lo bolana ri tangngana lalengnge tappa melo mabbene jaji to. Cuma malanggar pa kebiasaan, malanggar kebiasaan. De' namalanggar agama, de' namalanggar hukum, neke malanggar adat. Makkeda kaedana usul fikih, al-adatu muhakkamatun. Iyaro adat e bisa menjadi hukum. Bisa menjadi hukum. Jadi, pelanggaran, pelanggaran adat. Iyaro pelanggaran adat itu, tomatoa malebbingke maneng hadere, parellu to ininiri. Nasaba makkeda tauwe, "Beh, magi nengka iyaro silalona mate benena, tappa nappa aji, de'pa aji nagenna siminggu tappa mabbene si." Malanggar adat. Nasaba idi, makkedai tomatoatta, taro-taro mi jolo marakko aga asenna? Pallamarenna benemu. Ya, pettettai mai jolo. Kan pangaderetta idi makkuaro. Adatta okko mai kampongnge misalnya, mattabe-tabe, yakko laloki okko yolona tau egae, tabe-tabe. Adat, yakko mappolo-polo bammi majjulekka, desa na melanggar agama, desa na melanggar hukum, neke makkeda melanggar adat, makkeda tauwe, bai kurang ajara'na yero mappolo-polo bawang. Iya. Okko tana Ara, ko Makkah, tania ada'na yero mattabe-tabe. Justru yakko okko kiro mattabe-tabe, maselang Ara'e. Makkeda aga tu pole. Mana makalele jokkana ye? Nasaba tania ada'na yero. Jokka bammi. Tapi ada'na Ara yakko melo i sijagguru, mappangewang. Melo sijagguru. Tappa iyaro balinna nacapu-capu janggo'na. Apa nabaca salawa, "Allahumma sholli ala Muhammad." Tappa paja macai sikaddao. Tacoba-coba ni ko kampotta, parate iyaro. Yakko engka tau melo sijagguru, tappa le capu-capu janggo'na, "Allahumma sholli ala Muhammad." Kira-kira aga kejadian? Matteruki kapang lai ladu. Jadi dena iya manenna tu aga nasenna, ada'na tau ekkoro etiwi lokko Indonesia. Makkutoro sibalikenna tomatoa malebbingke maneng hadere, detto nacoco adatta letiwi lokkoro, nacacawaiki tauwe. Jadi, yakko engka tau mate benena, desa gaga sibahu iddana, tidak melanggar agama, tidak melanggar hukum kalau menikah cepat, tetapi melanggar adat, melanggar pengadaran, kebiasaan di kampung kita. Kemudian, secara singkat, rukun nikah yang ketiga, wali nikah. Iyaro wali nikah tomatoa malebbingke maneng hadir, de gaga laleng tolai ambo'na tauwe mancaji wali yakko tuo mopi. Nah, de gaga. Akkamma makkedaki engka ambo'na ko Kendari, okko Kalimantan, sura-suranna banna mancaji wali, de nacocok. Ya. Ambo'na pa, de nadapi rewe'e, lao iya ko kantor KUA setempat di Kalimantan, mellau sure tauliah bil kitabah, penyerahan wali secara tertulis kepada KUA di tempat menikah anaknya. Misalnya KUA Pancarijang, engka tertulis, namo de nalao, de nanarewe, iyanaro berdasarkan tauliah bil kitabah, penyerahan perwalian secara tertulis, diserahkan kepada Pak KUA atau penghulu untuk menikahkan, atau Pak Imam. Ya. Kemudian yakko maggare-gare i mate mi gajero ambo'na atau kana de, wali hakim. De nacocok makkedai, de naissa makkeda kegi monro ambo'na. Sura-surana banna, amorena banna, de nacocok. Wali hakim. Tidak diketahui keberadaannya. Makkebbuang pernyataan iyaro botting makkunraie, orang tua saya Abdullah bin Malik, misalnya, alamat tempat tinggal tidak diketahui. Jadi pengantaran ko lurae tidak diketahui. Alena makkebbuang to pernyataan tidak diketahui. Wali hakim. De nawedding lette lokko sura-surangnge. Yaregga ko amaurena dan sebagainya dan sebagainya. Ya. Iyapa nawedding lette yakko matei ambo'na tomatoa malebbingke maneng hadir. Manessani mate ambo'na, berpindahlah kepada wali terdekat. Kemudian biasa to kasus pernikahan, iyaro ambo'na tauwe engka biasa de namelo mancaji wali, macai. Biasa ko massarangngi sibawa indo'na macai. Yaregi melo mellauwi sesa di pappenre, atau biasa maneng iyaro. Magi de namelo ambo'na mancaji wali, mellauwi di pappenre. Pokokna manyameng mo yakko na 10 pi essona nabotting. Yakko sesso mani melo nabotting nakkuaro. Aga nami pegau. Jadi yakko engka ambo de namelo mancaji wali anakna, sappaki pakkuraga turu edakaki, edakaki. De nawedding to patturennu. Yakko ciani temmakkua, loni iyaro anana'e okko pengadilan agama, mellau permohonan wali adal. Bettuangenna wali adal, de namelo ambo'na. Ditunjuklah kalau keputusan pengadilan agama, ditunjuklah kepala KUA untuk menjadi wali hakim. Jadi de gaga lalenna tu de nabotting tau yakko melo sipojiwi. Namo ambo e cia, engka riaseng wali adal. Jalan terakhir mi iyaro, neke iyaro ambo e, biasa yakko massarangi tu sibawa benena na cia. Biasa de napoda-podang tappa engka lettuki anakna natarima tauwe. Engka ne biasa keluargana makkeda, "Ah, iya bertanggung jawab." Oh, de. Tetta iya ambo e tomatoa malebbingke maneng hadir. Namo massarang, namo de to sionroang, tetta iya ambo e. Engka to biasa makanja. Pakkuragana tauwe makanja. De siseng namelo ambo'na waliwi anakna. Macawe ni bottingnge, melo pengadilan bermohon wali adil, de nanulle massue nappa pernikahan tattala undangengnge, engkana catering pura na charter, engka tona elettong dan sebagainya. Ya. Pekkoni cia ambo'na. Tapi engka sahaba'na ambo'na makkuraga makkeda pekko carana iye, eloni mabbicara siba ambo'na, magi je tacia wali anatta, namo maga caita anatta to iyaro, makkeda de je umacai. Magi pale tacia, meloki ela sesa di pepenre, makkeda de to je uparellu dui. Mateni. Jadi aga pale, makkeda iyaro ambo'na lapung makkunrai, melo tokka usedding iya, pasiala pemeng sibawa emma'na. Iya, baik. Tappa makkeda ero sahaba'na iyanatu jaji. Legilingi indo'na iyaro makkunrai, makkeda jajini. Makkeda, aga nellau? Dui ga siaga? Ai, de naparellu dui. Aga pale? Tersinggung ya? De na tersinggung. Magi pale? Mittani gari manrasa-rasa, dega tau manasuangi, dega massessakangi. Iya jaji, makkeda meloi sirewekko, ko iko, iko jolo, naseng melo alena jolo mi pakawing siba idi, nappa pakawing ana'e. Makkedai emma'na, wah, iyanatu jaji. Jadi mariolo ya pakawing ambo'na siba emma'na, nappa pakawing ana'na. Jadi akkama engka ambo cia-cia mawali ana'na, massarangi siba indo'na ana'e, pada de'pa gaga mabbene, de'pa gaga mallakkai, tacoba-coba gare pasirewekeng. Wedding jaji to. Makanja pa iyaro, eppa tau tudang botting, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Jadi wali nikah. Nah. Kemudian iyaro riasengnge wali nikah, engka sara'na. De makkeda wali nikah, mentang-mentang wali nikah engka tau paggurui gare. Makkeda kaminang malebbi pakawingngi ana'e iyanaritu walinna. Apalagi akko ambo'na. Ya. Ba, cocok iyaro. Selama iyaro ambo'e, walie, memenuhi syarat. Aga syaratna tomatoa malebbi engka maneng hadere? Syaratna iyanaritu beragama Islam sudah jelas. Ballega sudah jelas. Syarat yang penting juga adalah adele pi iyaro walie. Bettuangenna adil, tidak berbuat maksiat, taat beribadah, makanja sempajanna, mangaji iyaro ambo'na ro, kaminang malebbi pakawingi ana'na. Yakko maggare-gare i sempajanna, maggare-gare, mangaji, de naisseng makkeda magapi na mangaji, kemudian yakko parinung toi dan sebagainya pekkoni. Iyanatu saba'na tomatoa malebbi engka maneng hadere, engka riaseng wakkeliki okko Pak Imam pakawingi ana'na. Jadi makkeda tawakkeliki ka Pak Imam, pakawingengnga anakku Fatimah binti Abdullah sompana siddi ciccing ulaweng. Sibawa Herma misalnya, sompana siddi ciccing ulaweng. Wakkeliki okko Pak Imam, Pak Imam manessa massempajang, manessa mangaji. Manessa de na berbuat maksiat, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Jadi pekkoni yakko ambo'na pakawingi si, iyaro sara'na mancaji wali, de naddekke okko ambo'e. Jadi wakkeliki tu ko Pak Imam, ko petugas sara, ko Pak KUA. Ya. Kemudian yang terakhir, siga. Ijab kabul. Okkoniro ijab kabul, tomatoa malebbi engka maneng hadere, palliseki riasengnge kawing. Itu biasa iseng kawing. Iseng kawing. Tania iyaro iseng kawing tomatoa malebbiku engka maneng hadere, di 50 sebbu, 100 sebbu tama kantongna Pak Imam, tania. Itu biasa engka iseng kawinna Pak Imam. Ko pura kawing tau, tania. Iseng kantong iyaro. Iyaro iseng kawingnge tomatoa malebbi engka maneng hadere, sebelum akad nikah, palliserini iyaro kawingngero manniai botting orani. Makkeda berniat menikahi Fatimah semata-mata karena Allah. Puraka botting matu agi-agi nagaurengnga. Namo esso-essoka nacairi, deto macai. Makkiro. Iseng kawing iyaro tomatoa malebbi engka maneng hadere, palliseki nia, makanja. Ya. Aja gara-gara eceri mekko benena tappa macai to. De na cocok macai orani tu yakko eceri mekko benena, na purani ji makkeda, "Saya terima nikahnya Fatimah binti Abdullah dengan mahar tersebut tunai karena Allah." Jadi, utarima maneng, agi-agi nagaurengnga. Yakko dua tau pura aku botting nakkaripu, utarima to. Lawallami babbadda masuli-suli e lalasi. Tarimai. Nacairika utarima to. Pokokna itarima maneng. Iyaro tanggung jawabta idi riasengnge oroni. Engka biasa lo konsultasi ko kantoro'e, eceri ko benena. Tania to ko mai maskirai tania. Aja ni tappuasenna, issengngi matu. Eceri ko benena, magaki lo konsultasi, Pak. Maga memangngi turu eceri kaja ko beneku. Kadaka, yako ecerimi okko beneta, talo konsultasi okko KUA-e, salah alamatki. Magi nengka salah alamat, nakko memang konsultasi tauwe, Pak. Makkadaka namoje idi, turu eceri to. De gaga solusinna, ko eceriki to mammekkomi bawang, asa purani makkada saya terima nikahnya. Wallahu a'lam, Allah lebih mengetahui, engka ceritana pangulutta Sayyidina Umar bin Khattab. Iyaro pangulutta Umar engka sahaba'na turu eceri, turu nennaki ko benena, nennaki. Melo illo mappissau pangulutta Umar, supaya pangulutta Umar nanasehati benena. Kan pangulutta Umar masegga, berwibawa, yengkalinga paunna, namoje setangngi metau toko pangulutta Umar. Lettu bolana pangulutta Umar, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, nappai melo makketto-ketto iyaro sahaba'e, nengkalinga topa benena pangulutta Umar mannenna. Kada mateni. Beddui. Pada-padai. Madde. Lai sedding ko pangulutta Umar, magi madde. Kada melo ka nangnge lo mappissang beneku, turu mannennai. Lettuka yolona pintutta, nappaka melo makketto-ketto, wengkalinga topa beneta mannenna. Jadi de najaji, makkeda pangulutta Umar, aga naje melo egaukengngi. Makko maniro, beneta mannasuakki, beneta massessakekki, beneta pasusui, pasusu anatta. Anatta. Alena maneng jamai jama-jamangnge, natania jama-jama pokokna iyaro. Tania. Iyaro mannasue massessae tania jama-jama pokokna makkunrai, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Na alena maneng jamai. Jadi wajar tu yakko mannennai. Makkeda pangulutta Umar, wajar akko mannennai nasaba mega ladde jama-jamanna najama, tania jama-jama pokokna. Ya. Tapi iyaro ibu-ibu yakko mannenna moi, insya Allah, Pak, selesai maneng jama-jamangnge. Tacoba, taperhatikan moi. Magi mutala i lipammu, mutala i wajajummu, rapi maneng. Makkasama pajana mannenna, selesai maneng. Mapacci pennewe, mapacci care-carewe. Ya. Yakko mannenna to kittewai, de gaga jaji. Gaga. Tapi yakko mannennai, nappai maringeng maneng najama jama-jamang yakko mannenna iyatu beneta tu. Ya. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engkae maneng hadir. Jadi, makkeda pangulutta Umar, mega ladde jama-jamanna ko bolae, tania tugas pokokna najama. Kan iyaro mannasue sitongenna idi oranewe, tugasta tanggung jawabta memberikan nafkah lahir batin, bettuangenna lahir batin, lahir makanan, pakaian, tempat tinggal. Yakko de tulle mannasuangngi beneta, yakko ele itelliangngi nasi kuning. Makkuamiro. Yakko tangesso itelliangngi nasu palekko. Yakko wenni tello manre basso. Tanggung jawabta memberikan nafkah, makanan, pakaian. Yakko macere-cerepai wajajunna beneta, telliangngi cakar. Tapi karena di dalam keluarga ada penghematan anggaran, naturu'i beneta keuangangnge, yakko melliki nasu, telliangnga nasi kuning, esso-esso bai mega ladde parongkosanna, malebbi ya mannasu naseng. Malebbi massessakka. Yakko massessakki, tassitau dua taung ipake wajajue. Yakko macarepana tappa telliang kasi nasaba tanggung jawabta, bae, cappui duie. Makkui miro, tomatoa malebbi engkae maneng hadiri. Jadi tugasna tu benewe ri lalenna bolae, rumah tanggae, berdandan untuk suamina, mabbello untuk lakkenna, kemudian melayani suami, mattampu, memmana, mappasusu, iya miro. Aga saba'na namabbello tu lakkenna, nasaba iyaro lakkaiye, oroanewe, kelemahanna tu oroanewe, Bu, okkoi matanna. Jadi biasa tu yakko engka oroane nengka tau lalo mabello-bello naita maccio matae. De, taroni de pa upatto. Biasa maccio matanna. Jadi iyaro makkunrai benewe yakko de nissengngi mabbelloangngi lakkenna, yakke tau ri matu engka makkunrai laing, iyami nabbello nasaba lakkaitta nabbelloang. Nisseng makkeda okko matanna kelemahanna iya. Nah, iya tosi bainewe, perlu to bapak nisseng kelemahanna tu beneta okko docilinna. Jadi de nawedding acairi. Yakko makkedai, "Pak, telliangnga ulaweng." Tajanci moi jolo, aja tamacai, makkeda turu ulaweng, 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 kamu itu de mpakai. Aja tacairi, tajanci moi. Purapi mengngala tauwe. Walliakku ulaweng, ulaweng aga je, 24 kara, 10 gram, baba. Insya Allah purapi mengngala tauwe. Sisenna pura mengngala tauwe cappu duie. Bage-bage. Nanre balawo ase. Mellau si kegi ne je pottoe. Ulawangnge. Aja ta mace makkeda, "Iko nanre balawo." Tajanci si. Pokokna turu janci bawang tu ibue, manyamenni nasedding. Nasaba okke doccilinna monro kelemahanna tomatoa malebbingke maneng hadir. Kemudian yang terakhir, engka biasa ibu-ibu makkeda, "Meloka iya lo massanro." Magi tassanro? Makalellengi je kedona bapakna. Iyaro matanna wae kamata-mata. Engka baca-bacana tu, Bu. Aja talo massanro masolangi akidata, mappulo taunni okko Masjid Raya mabbere jama, aja na gara-gara matanna lakketta kamata-mata tamelo lo massanro. Idi nabacai. Kabaca-bacana tu, terakhir iye, 3 menne, gennani 6. Tette 6, 10. De sai makkeda makkanre gero tau de. Biasa mi wengkalinga tau, jadi upalettukeng tokki. Oh. Iyaro yakko meloki makkebbuarengngi kopi lakketta, tasinrukengngi kopi. Nah, biasa. Nappa baca makkeda, "E Puang, tapapettangi pakkitanna lakkekku, yakko meloka mata-mata pada toha pettanna iye kopie." Pura iyaro sinrukeng sigolla. Makkeda, "E Puang, tapacenningi atinna lakkekku mappoji lao ria pada toha cenninna iye gollae." Garuni yakko redeni wae pelle, makkeda, "E Puang, tapassiddi atikku, atinna lakkekku, atinna anakku, pada toha assiddinna kopie, gollae, waee, de'gaga passarangenna." Tatambai mani bawa puji-pujiang, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. E Puang, lindungilah suamiku dari godaan ABG dan non ABG. Ero, tacoba-coba ni gare, Bu, yakko poleki matu massempajang subuh, tabbuareng kopi bapak e. Minung ga tau de. Mappuasa tau e. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.